bà bà chị vẫn nhau mà nào mui nói sai cà chua nào mui không mà hộp trong luôn chừng oh ai bò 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 lấy miếng bò bò ăn mà nè bò ăn pi nè cà pi nè đây บาดกระดบนึ่งจมีบซัวตะการองค์ภูมิงปุกไม้บองปอนลูกตาลูกยายลูกกระปุกเนี่ยมาได้จังขนมนังกระดาษเต้บาดอะไรนี่คือขนมบานเทวดาดำนาฉลองการเพลินนี่ของบานจูบโอนใส่มาเนี่ยได้กอดเมียนโกนโตโต้บาไอองค์กุยลุกปลายชุ้งองค์ภูมิงบาเมื่อตะกูไอของซอนไอขนมก็มันตอนบานดังองค์ปีประวัติเรื่องราวกอดอย่างนานุได้จังเมียนตาจูบกอดตัวจมูกจมัดประวัติบาดต้องออกเนี่ยโดยต่อเติมบาน บ้านองค์ปูมิงปกไม้บองปอนบ้านอะไรนี่คือยมบ้านจูบกอดจังสูนนองก่อนเต็กบ้านเดชาแต่ยมบ้านจมเรียบขังเลยจังคือเคยกอดลุบ้านลุปลายชุกดะโกนกระทนมวยในขนอลจังองค์ปูมิงไอเคยโกนเจ้าดุเนียเนี่ยพองบ้านบ้านจมเรียบซัวบ้านจมเรียบซัวบ้านไอปอนลุปลายชุกนี่บ้านชนะไหมบ่นตำรวจบ้านจะมาชนะไหมตำรวจบ้านจะมาชนะนี่เต้ อ๋อไอ้จะไปพินามาวิ่งไปเลยจะไปตามปลาไหลยังเต้ยบอกตะเกียบบอกเอาอย่างนี้บ้างที่บอกเอาอ๋อยังจะเต้นไปเกียบจะมันลุ่นเนาะจ้าไอ้มันไงลุ่นบ้านประมาณลมเลยเออคุณแค่บอกลุ่นออกบ้านตีเวมเมอร์ยังเต้ยประทัดลุ่นออกเส้นบ้านดำเมอร์ในจังนะบ้างลุ่นออกบ้านดำเมอร์เลยจ้าอ๋อจะเต้นพินามาวิ่งเบอร์นี่จะเต้นก็เลยนั่นแหละจ้าจะเต้นแบบไปตามปลาไหลจังนะบ้าง จะไปตามปลาไหลปลาไหลเนี่ยนะไว้ก่อนปลาไหลน้ำหมกนุ๊กมันหมกตามนุ๊กอ๋อนั่นคือไอ้เบ้งมาไอ้บอลติงไปเกย์มาดมหมานดมหมกตะวันมาดมหมกปอนไอ้ยังลุ่มวิ่งมาดมหมานจังไอ้ลุ่มได้ยังบอลหัวไงอ๋อแล้วลุ่มสักได้ซาตะอาตมีเหมือนเดิมมันยังมีจอกบอลอาตมีเมาส์เลยนะมา ไอ้ปอนเป็นชั่วโมงใดชั่วโมงใดอ่ะดาวจ้ะอายุมาได้ปอนยังสามสิบสามนะสามสิบไปเนาะอ๋อไอ้ปอนเมื่อสองกันนะเดินนาได้ปอนปงจามเนี่ยเราก็ปงจามมันมาดองเลยเออยังห้องหอตีนั่นหนังมือตามปะได้มาตามปะได้จ้ะอ๋อสองกับปงจามนี่สองนาไปเนื้อข้างไผ่โป้โอ้เนื้อไผ่โป้ยังนี่จ้ะจริงจังไอ้มาเนื้อกับโป้นี่ประมาณชั่วน้ำมาชั่วน้ำจริง ปอนไปชนะไหมโอ้ปอนไปชนะไหมได้มาบ้านแต่เลยเตี้ยสบายเลยอ๋อโอเคอ๋อเราผมเต้ยอ๋อจะตัวสกอยยังในซาแต่ประเดี๋ยวยังมีปัญหาจังอ๋อกรมครูซาอ๋อจะตัวสกอยปอนไม่บางเกย์เราชนะนั่งไอ้กรมครูซายังพงศ์มาได้ยังปลายังสลับหมายุ่งกอดมีประเดี๋ยวขอทางยังมันปีขวบ มีอะไรคอยจ้าเราไปยังมีจิตโดนยงจังนะบองเราไปจังใจยังกอดข้างเหนียงจังกอดอัดเซอร์วีโกลเหมือนยงจังนะจังข้างเหนียงทายยังโยไปได้ย้อยชัดไอจังไอไปแพ้กอดเหมือนทายจังชัดไอเหมือนตายก็ต้องเหยื่อไปได้ยังจุ่มน้ำไอจังนะคนโคตรเนอะจ้าจ้าอ๋อไอยังน้าได้ว่าโอนเสมอจะทายโยไปได้แต่กอดดังแต่กอดจังไอโอนกอดจังไงมันกอดมันนึกหล่อจ้าแต่ละซาแต่มาฮักโกวิมันอยากโกวิมันกอดได้ บ่ยังกว่าบ้านจะอารามเลยซาแต่ยมเนื้อเตี้ยนี่ต้องกดอะไรเธอกล้ากดจังไหมจังจ้าอ๋อไอ้หัวไอ้ปอนไอ้ปะบ่ายมปะบ่าคลังปะบ่าตรงหัวเหยียดเมียนจังบ่าเนอะจ้าว่าขาดคลังจ้าแล้วซาแต่ยมบ้านเมียนบองปอนนี่จะได้ยี่ปะบ่าจะวัดยมมือนามุ้ยน้อยใครจะชูว่านามุ้ยมาหอบจอกจังจ้าอ๋อ ไอ้บองบองปอนไอ้เมียนบองปอนมาเนี่ยปอนยังปีเนี่ยแต่ปีเนี้ยเลยใส่ใส่ดึกนี่ดึกหอมมวยใส่มวยจังให้บองปอนนึกข้างหน้าเลยปอนท้องยังหนึ่งพังปิ้งหนึ่งปิ้งจ้าแต่แกไม่ขู่แซ่ก่อนเมียนขู่ซ้ายจ้าไอ้เมียนได้แต่เนี่ยแต่น้องไอ้มอบแต่เนี่ยแต่น้องจ้าบองแต่น้องหัวไงจุนจ้ากดงานเลยยังมาคายบ้านแต่แผลเมินไอ้จังจะถูกเมียปะบะได้ไม่เป็นโจรเตียนจังนะบองจัง ไอ้การปีตะบงนุ่งมันปอนสควอลจมูกไปได้ปอนการนั่งปอนเปลือกกายได้เปลือกกายได้กันนุ่งการนั่งเปลือกกายหดตกหดตกจ้าในกระพงชามอ่ะจ้ามาให้ไม่บันเสนอตัวน้องคนนี้ตัวคนนี้ตัวคนนี้ต้องจับจนสลายอย่างนี้ได้ไอ้
dương ca hỏi dương riệp chom hỏi dương mà nơi cái phone đi mòn chẳng hay nơi cái phone đi miền tây miền bắc nè chua kê chua kê mà khai mà đấy mà khai sai sập mong tập lên chết một hai mến tham hai mến chẳng hạn của ấy không tập lên chết mà khai sai sập tầng tập tầng lớn ha sập hay mà đó lý cứ từ bốn mà đó bà con càng gì là bồi đấy từ bốn đây nhưng mình vẫn đã tập lùi nâng hàng chẳng hạn đó tới cái covid tới bật hàng tới quật cổ đà lên lời chẳng hạn bông đà khâu cho quân câu nơi chẳng tới ắt chào quân câu mọi nơi ở tới mau tới mau bà ta đọc về đăng đà miền hướng chẳng bà đang đọc quật đăng quật chẳng hạn bông chẳng và bị đăng ngữ thằng chẳng tới bàn lấy con chọc không khèn cha chọc không pi năm mặc hai bông thằng chẳng là phiền cách con cá mưa cấu là lớp ồn cha năm từ tua đã bằng con mà nè đấy bông con nhưng tập ăn một tay nhưng mà lấy tí nên là bông chẳng con buồn nè đúng không hay nơi lớp ồn ít pi hay pi nè tiết ồn như ao kia ông thỏ nhom ao tới ồn thỏ chui chầm chui chầm hay say mán thỏ mán con có được không? Hãy phụ quạt từ nơi nó ban viên ban sâu đó mà. Chẳng, hay chẳng cà lụa phải chuột nữa mà ngay ở dùm nấu ban mà đấy. Hay chẳng chỉ nấu ban mà mơn chiên. Hay và lôi dần đấy như thế cơ mà. Anh nó đã tha, nó khỏi nhưng ở bay thuần ai như tha tinh thuần ai hạt chỗ đào mà nè. Mình vẫn chôn đầu cái sao ta tin cái mà đông một đông một con đọc cây nhưng luộn ba nó ca luộn luộn đại nó đang trong bay cả một đông nó hạt đúng chừng dạ ồ luộn khát hay sao tập bao luộn khát chứ ban lôi nữa tập bong lại kia dùng tới như lẽ tham bằng miên bong ai ăn cha kia chẳng bắt ắt chẳng có nhà bong hay cái vô nhưng làm cha kia nó còn được thêm bằng miên lôi bọn có tập bong tập thẹn ắt có tam năng tây chẳng có nhà bong một tay nhưng mà tôi xoay hậu lôi đang bay bong ai còn là ngày mà mờn nhưng không còn bong ngày mà mờn bà tôi một ngày một mền ai ai lời ní cứ câu này họ si lụa đồ phong mưa cồn phong ta mình để ai như thế ai chụp cả làm bài khác ông đi vào đọp mới nhiều hôm tư cứ chụp vật nhóm viên của bạn mà dạ môn nhưng bạn khả năng đại sao ta nhóm miên một bò chuyên ca nhóm miên si chẳng phải lắm phải thật ớt ngay miên này chẳng tất bông đa khó và tha dùng tới với tình yêu mong thì bắt vào bài chung bạn dạy cái lăng mà để tâm thua là được sao tại nhóm nhân ba lụ chút la ấy cho cái nam bông chừng vì muốn vào bài xong bay ta hướng kia kia đang nhóm chân nhà đang chụp tới bờ dương ở băng là chắc cái đang nhóm chân cho nhóm lọt nơi tam thấy tam ấy cho cái nam bông vì muốn ta là ở đây sao đang nhân một bò ra hỏi chụp cho nam bông lọt nơi tam thấy tiền cha lọt nơi tam thấy đúng chừng cha nó phải nhóm ta lấy cái đặt trao hay là lông vi lại cảm muốn ở tên nó phải độc độc chẳng á cái lông biên câu nữa thì nó không phải anh ấy ban ban cái gì mặt tật đúng chưa cha nó không phải nhưng tròn tròn trong ấy nữa đấy nhóm bắc ở miền tăng ấy nhóm bắc thui thui nhóm tròn thời dịch phụ thời dịch họ ở đi hết thời chỉ ở từ bộ thời từ bộ là không phải chẳng tới đây kia chẳng tới cha mất cái mất cái mất hay hay cái nó mất mà từ nơi đông phơi nó mua lại đấy. Tại sao ta nhóm mà cha kia nhóm cái đây nhóm cái nhà sao ta nhóm mới lấy bong kì. Nhóm mới lấy bong kì. Hay một bãi nó đông phơi. Một bãi kháng, một bãi mình tên mỏ. Mua của mua là ngắt coi là ngắt hay phơi vậy nhè nhóm. Cái sạch thiệt nhưng trẻ khai cái nắp bong là phơi chứ nhóm họ với thi đồng bay họ chua tem nơi chẳng là bong. Thế cho mình nó đốt từ nơi ca nó mình đốt từ nơi sọc dương vậy. Tại sao ta chơi ở tù quan nhưng mà nhóm ở từ nơi chẳng là bong. Ăn tù của bông mà đái ăn miếng sao đầy thli ấy ở dưới này ăn miếng đầy thli phe sờ bài này tục áo thế cái dù nó nhưng miếng ta chỉ đồ nè hai chỉ đồ nó có chất đai chỉ bao mới chỉ đồ nó có quạt liệu tha con mén miếng con đi kiểu khăn nhom trắng nè bông khăn của xa nhom trắng á tao bây giờ tao quạt cổ quạt lên là vì là bốn mùi nhom trắng á thì đang bị ôn ôn trả chân vì sau con nào mà phần bầm bầy xin nào mới vậy ôn miền đây tự lên chỉ đầu nó chứ đây xong rồi đây xong một đại ban tới xa cả cái ấp tôi qua nhưng mà nhưng mà tới riêng tới hai năm mới có nhọn miền rồi hơi thầu đi tới lan tới chẳng nó bông rồi rồi bên đi từ từ sọc màn nhưng mà lỡ sao đang lái bông đang rồi trà rồi sao trà nhưng mà đại ban tới sọc đại ban tới đằng đằng hay cho dẹp về phần này hay và chị đôn xong ngay con đăng tầm nắng tháp ở đây mình con buôn nẹ bên đây chẳng ấy nhưng mà sạch đăng hay bông mà sạch đăng
ở sự ở đằng đây. Dạ, có hai gì gọi đằng đây sao ta gọi nhưng đây là nấu một quạt thong. Chưa tha chị đôn đừng trái chị đôn bật cái được rồi mình. Bật cái. Ai chưa mà đây phong bật cái nó ở đây từ đây từ đó đây. Đang mẹ nấu mà những quạt đặt đặt như tăng tí nhưng ban tí khuột nè quạt nhưng mà đây là hay gọi nhưng mà đây phong một quạt đây. Phong một quạt mà mình chỉ bị đong quạt ở lớp lịch một quạt bạn đây nè. Chồng bay mà đây tăng bị tui mà. Tăng bị bị ồ, rừng rau, bà rừng rau, ní đạp tư cứ sát ta chất đạch, bị côn, bị môi, bị ấy từng ó chẳng mà hai em mình tầm đăng thay qua tầng nơi ná thì dây nhông mà bà đài chứ nhông ạ, tôi đăng hết bông ạ, tôi đăng phủ ấy nhông ạ, nghĩa thay nhông cắt, tôi thay nhông ạ, nhông ạ, đai tăng bị tôi mà ấy nè chẳng ở đai thử đăng dương, thay qua tầng ná ấy, ná đăng ấy dương thưa ạ, đăng thay qua tầng ná chẳng thầy dạ, dạ tại tôi dạng ná mà đai bà cát dương màu đây còn còn chị nè miền cùn màu dương đây bà ồn bị khối tới kia ạ do dương mà tóc trao chẳng ngày đang tăng bị tu nhưng mà đây đang miền mặt đáy nên đang thảm mặt đáy nhưng cũng thì tăng bị tu chứ nhưng mà đây đang là quạt này nè đào quạt sập phong quạt nơi chất cái bài khu nhập này tại vì tôi tha còn do dương trao tăng bị tu quạt tận đồng pin chẳng nhưng quạt đáy qua quạt chẳng ngày nào bông mà cho quạt đáy bà ồn chứ bồi nhưng mà sao quá ạt qua tiền ạt qua chứ bồi quạt ạt qua tại vì chẳng bao giờ đăng tham mạch đá mà không bao giờ mà đá giặt con chứ mua mà ra sao nhưng còn tụt trò nhưng tăng bị tui chẳng nhưng mà ai khơi này khơi một con hay con có ở đây mà lên con chào đôi cái mình khổ xa tiết cái nồng bình lắm đó ăn miên nực nìa con ấy ẩn hay bọn miên đai miên một nó tha trong ta lấy sọc cứ lên ấy ta chụp dây à phay tô vì dây ấy cầm nhật nhưng ta tha bảo xin chia khổ sai nhưng màu với nhom họ si hiện dù tha thu thi hành nhưng tao bảo tha nhom nơi gặp chẳng phải nhom bắt tao đã sai việc tha quạt bị bao bao nhiêu chào hay đọc bị nhom ở rắm nhom mình tha mình nắc có trên nắc có đai bên đai là xa đã dương đây dân phơi khó chẳng hay nó mà dương miền bắc hà được mùi quạt đai chẳng thua cái lên score lên là tôi score dương lên họ khổ dương lên miền bông bao nhiêu miền lên miền dây miền ấy sao không bông chẳng á ta chỉ đâu nhom cao nhom được tiêu có thằng nhom mà phụ nhóm con em mưa thay nhóm tăng bị tiêu thôi đó lỡ lên mình đã khoa khoai cho nhóm chư cho nhóm chia mấy con mình để ai chẳng hả nào bà dạ bồn mình đã cực đấy mình đã cực tha chị đôn đang ở phây tô ấy bà ô này đã cực đấy và hai thì nhóm con sẽ tạo thân thì nhóm thẳng to su hai nhóm thẳng to su ai nhóm thu thiếp hai dịch quạt ai nâng thì dạy hồ nhóm bình ta dạy phê phẩm quà phẩm bấy năm mình đây tha du đài du đài dù cái là chẳng nhầm chưa chạy tha con phải gì có miền cá nước lực đó chạy sấy con đai tại con man chạy với tha con miền đồ sao vì mới chạy đồn chạy đơn trong một nhóm tăng vì tôi con mơ thai nhóm tăng vì tôi lâu đó nhóm khủa xa nó mà nhóm bay trên vì quạt bà chẳng ai ôn xa là bong tới lên quạt nào mới quạt chạy thế ấy bốn chạy quạt cho chất phai đấy ngô cho chất phai đấy phai chỉ quạt bắt khẳng ấy bốn ơi chạy nhóm kia việc thang rồi nhóm thở tới có nhóm thử thật miên và hôi thử tư ấy thử tư chẳng nào bông nhớ dương ngọt miên rồi chia dâm tha mà khổ sang chân mau với nhâm nặng chia dâm khổ sim ở miên ba đây kê hát nhâm nặng tay lên sọc chẳng chà nó thử không cho quạt ai còn ăn tôi nhông chẳng nào bông của ấy có nhông chị đâu nhông nhông có nhông mi cạn mà có nhông mi tại chị đâu này đem trong nhông mượn bạch hai nhông tăng bị tui mau là hôi nên là chị đâu này cha nhưng mình tại giấy nhông mẹ đại quật quật công nhông anh nhông bán thiền sâu thiền ai chẳng bằng đại sa hay có nhông việc khóc hồn anh là sao tại nhóm mình khổ xả lo đấy kề mình khổ xả áp ong kể từ vô đó quạt chẳng á bà của á sợ á thằng cung kê thử nhấn được kê sắp phơm tại đây những bài phần lộ hưởng chẳng bà hay phone hay lấy đơn nghiệp mà dễ bị phone vinh đời xa chi được phiếp hay lấy lưu sô thằng la à, thằng bị cá à, đảm bây chi thần lên chỉ đấu nó có không miền hay thầm là chỉ nẹ lụa chụp lụa ấy chẳng hay trai mình cùng khó đi chăng ấy dạ, hay cho đại miên cô đại cô làm non cầm đất tha ngày nào muối nâng từ thưa một bò với muối lụa còn lại thấy xa như đây có dạng na của xa nhưng mau với xa cả lớn nên có nhung miên cũng miên mầm non có nhung thưa ấy đặt cả để xa tại dương mà nè ai hay dương ăn miên đau miên ai thở quê chăng á bông tại sao cầm đất nhung miên cầm đất nâng miên thưa ấy trong thưa ấy nhung trong miên là mỏ muối làm bay lụa của bò lụa thường người ta và hạt ấy chăng á nè bông lụa bò chà rồi mùi bà hạt ấy chẳng ấy rồi bà hạt bà ôn bà lụa mất bà ôn mình câu là dây nhìn nhông là dây nhìn nhạc tới to của xa nhông mèo của xa nhông ma xong rồi nhông chắp ăn thì không được lụng đâu nhưng
chăng chà ai bà khu xa ọt ọt máu có thưa em cao đây mà khu xa nhóm ọt ọt máu còn lăng tha thở nhóm mà chờ mẹ tham thằng nào hỡi dân bà khu xa ọt máu từ lũ ấy có ọt cao đây chăng chà mẹ bật to lũ trụ chăng chăng cho bọn bạn phải bong tham mình lũ chú nó không một khổ tê quá khá chú nào ăn mình lôi tiệt chú là kê tiệt chắc là bong trong xua bọn tha mình cũng đất ấy kéo vì lũ của bó nâng ở đây là những lũ chú cho những đạp bà thay em tự cuốn bà lật những đạp thay em nôm lên cho em xây mình nâng ăn miền đàm chắc là bong trong xua bị cô lùm lòng bọn sân dưới miền đàm tuân ở đây là tha bong phong vì tao mùi đi hay lục ta lục dây đại con phong phụ bồn phụ tiên, nè, còn miền chặt thò, đặt ôn, khuyên ôn về tình yêu chẳng men, còn ôm một thom thao bị cay, phụ ôn, đầm bây giờ phụ ôn miền đàm tuần, là nghe nè, hay chẳng bằng bao trang xua bị cô bằng non, cứ nó không chăn tẹt, bọc ôn đặt vào nhà chặt thà trang phu ấy, đầm bây bị cay một bòi miền prà chậm nấu, ở dương đọt sẻ chỉ bị phết, ngư phật bị phết cây cỏ này, ngư phật bị phết làm ba bao dương này. Bạn cho bao nhiêu ai kết tha ở lớn trong lúc ở giờ sao tại dân dạ nhiệt đào là bao sân chèm miên nè chú chua nhóm nhưng trong đôi chân lụa hạt lụa ấy chẳng nghe bao nhiêu đạn tiêm nhà tiêm muối không nè nhà tiêm muối nhiệt đào lụa chẳng nghe bao không cần mất chua này cà phê chẳng nghe lời nó cứ nhóm bạn con mình cầm đặt tha nhưng thời vừa ấy để bao lại sao tại nhóm viên muối hưởng đào mình đang là thời vừa ấy đó nhiệt đào lụa chục sao mỗi chục sân chẳng nghe bao bà chẳng mình là bà đây tha đây là đọc sài ở trên đời sao bong dưới này cứ mình bong bọc kho mấy thế cứ còn là chui vào đòi bò đòi cầm nết làm bao nhiêu ôn bàn những sọc xua rồi lỡ bàn ôn phép tha rong chạm vào đây bàn thôi cao chẳng ấy bà chẳng mình là tam tầm nào bà nét đó bà nhé bà chẳng bà đời đây thế này đấy đời sao tại bong khơi ôn liền côn nhẹ nhàng hay lụa đâu ấy của bà về bà chẳng bọn có bàn xuôi nón phần này là bọn đấy hay có miền thảo bị ca chui bọn kha và làm bây giờ bọn bàn đọc giải chi được phiền bàn chẳng hôm phụ mình phục mai bọn bọn lục tài lục dây lục phục này mà đai bàn chẳng có nông lực cao của tê chỉ tì cái rốt là lanh và đôi nhóm bàn lực lạc hàng lơn chẳng cứ nhóm bàn vừa đồng nào cho bọn cắt lời đi và nhóm bàn khơi còn miền cà lụ chụp lại chụp dưỡng bà hay tình cầu trời như thế nha tình quá khát hay nhóm cả bán xua nôm vì bỏ hoa dương ra quát là vì tục lòng bà rốt nơi phần trăm thứ ngay bà đã tầm bay chạy chung cho ông phụ mình bốc mai bóng bóng bán chí điếp bán đạp hay lớn đi cao thì cà điếp đó bọc quát từ quát bỏ bà nó không chỉ được phim rốt nơi để ta tài tập ngay còn nơi ở tẹt chua là vì muốn lúc còn nơi còn ông prey và còn nơi còn ông prey tròn tòng tròn khua như vậy đam và chương to máu có còn mà nơi tẹt chua và tẹt chua lâu ở đây còn miên là bị rốt và mặt bàn nơi một quạt tê thì lấy đi còn còn prey lụt khu ngày thì đánh ban tam quan một mơn còn là ban đọt trai hộp chọc chạm ngay rồi đầu chia thay tẹt chua lấy xem xem ai chẳng còn chụp cả lòng bạc lăng ông của mình ai có một lòng bò chẳng nào thì lúc còn còn mình ai vừa tất cả để ta tại miền cầu trai tôi tốt mà mình ai vừa sang thì vì một lòng bò lại còn lụt chụp mình tê mà ai chẳng ngày nay còn nhóm viên thạo bị ca sọc rọt chôn là miền chặt thò chặt bón bà nhà tam thì dạng nhóm bạc của vụt đi chứ làm bây giờ chui cho đó là nhạc sọt nhạc sòi mà ai đã lại lấy đi chứ nhóm khuyên con sọc sòi phần con men chăng nhóm tôm đỏ thạch ca một phây bèn là la mà chun được ôn đó một phây pram là la nó ôn đó đọc trẻ chịu kiếp hay thạch ca đấy cứ chỉ thạch ca là bò nè mình long sập khom nè là mình long sập khom nâng lục phu sập bàn hay nâng ôn say sara ni la nâng nè mà đai ở đường xương đại phụ quật chỉ sập rồi chôn luôn nơi rồi xử lý bò nhá ba tỷ đồng press lâu thà rồi làm break tập ôn đấy ba chắc con sợ bài chết đấy bọn sợ bài chết đấy nè bạn đọc để ai chi về phía vậy anh đọc mới đi lộ chung thì anh bàn ngay còn bàn bọn này phải em ngay ở đây nè chúng ta đọc ngay còn bàn bà chẳng là bọn miếng phía phía dây đồng bây ô côn đó là
nè mình long sờ khóm lục phu sờ bàn hay nè ôn sợi sờ ran đi lá nè ôm sợi rương xương mà bà hay bà nhận khó lối địa ban chén hay rung chạm bong hay bong sợi bà hay thử chỉ vật dương luôn đấy dương thử to su là ngon đấy to su rồi chúng ta dương chết này đất phong mình ta lụt chuốc dương coi là lụt chuốc bây giờ ngày nào muối ăn miên chuốc luôn đấy dương cả lụi lấy dương ta chặt bông miên cầm rơm như cặp bách chuốc nhưng mà một cột bàn thảo nhân chuốc cây còn nhầm trong cái chuỗi ở đây chứ chắc là bàn thảo chắc bàn thảo son nữa chứ mà bông trong chuối đo cầm đất bò lấy thấy sạch ấy có chia mà hôm đại dương thử luộc ban đây của ca luôn nơi 100 ngày đứng bong bong dưới trong học đấy cứ hôm chọc hoàn ngày nó bón đấy ba cùng công ai từ nơi là chung nâng cùng cuốn mình lên tới cái dương lúa từ nè đại thu tam đặt kia là dương thua từ luôn ba chẳng mong biết là ban đây thế ba thấy có nhóm ba của bốn vị của xôm của đục hoa côn đường của đục chun mẹ chun pho là đò đẹp mình long sập khóm ba lưng ông sở văn hến lưng ôn sây sở an đi la lưng nẹ mặt đai rươn xươm ba đại ruôn là rọt cử lý phó nhá thì cổ đồng phát sân ốc hà rọt đảm rách ba cử xôn cử tùa dọc mẹ nợ phó đại ông nẹ mình ôn sở ôn bàn phơi đi phong ba xôn cử tùa dọc hay dòng bàn phục vụt cử xôn lực đầy vô xuống từ đó tê vỡ đá cho nam chắc là cho nam thơm ấy ba xôn bật tiên phó chơi từ đây vô đây sọc một phèm côn là dùng nguyên dư sọc một phèm lo và tất cả lục phu nẹ mi và lục ông là chia mà chắc lấy thạo vị ca là đôi chơi ông phu mi phục mai bom ôn tập hoa kia cửa thôn tập thua dùng là mẹ được phong sma thua kia nâng ở chùa bật tè tại phô tập phô bật tè tương lai buôn tập ca cứ ở dụ và nạ tập khả bật lẹ gặp bây kìa kìa lao và chẳng là tìm chọc mà chúng vất xôm ọp quân xôm chùm điệp lìa và